Merhaba sevgili takipçilerimiz, mükemmel bir şömine ile karşınızdayız. Altı şömine üstü fırın olan şöminemiz mükemmel bir üründür. 155 kilo ağırlığında, 75 santim genişliğinde, 110 santim yüksekliğinde olan bir şöminemiz. Üstündeki fırını geniş, yakı malzemesi geniş olan bir şöminemiz. Ahşap kolludur. Mükemmel bir şıklığı, mükemmel bir görselliği olan bir şöminemiz. İçerisine 60 santim genişliğinde odunları rahatlıkla koyabileceğiniz bir şöminedir. Ve ekstra dıştan küllüklü şu şekilde kolay bir temizliği olan bir şöminemiz. Hem kolay kullanım diyoruz, hem evlerinize, yaşam alanlarınıza mükemmel bir görsel katacak ürün diyoruz. Ve en güzel yönü de standart borularla kullanma imkanı vardır. Standart boruları takıp kullanabilirsiniz. Şu şekilde çapı 13 santim olan boruları takıp kullanabilirsiniz. Mükemmel bir üründür. Saf dökümdür. 2 yıl garantili bir ürünümüz. Yaşam alanlarınızda hem görsel hem ısıtım katmak isteyenler için mükemmel bir ürün diyoruz. Sobacı Mehmet, sizleri de bekliyoruz. Çıkın gelin diyoruz. Hayırlı günleriniz olsun.